Mi gente, aquí ya instalamos otra nueva máquina. Aquí tenemos la heater, el, sí, la heater prendida. Es una máquina nueva. Y bueno, ahora vamos a probar las ventanillas para ver que ahí se encendió más. ¿Qué hizo? ¿La apago ya? Ya le un tantito. Ok, voy a revisar las ventilas. Ajá.